Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкулсем ҫӗклеҫҫӗ, фельдшерпа акушер пункчӗсем хӑпартаҫҫӗ, ҫулсене юсаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче 12 наци проектне пурнӑҫлассипе тимлеҫҫӗ. Авариллӗ ҫуртра пурӑннӑ ултӑ ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулчӗ. Тата 638 ҫын ҫӑра уҫҫи илесшӗн. Шкулсем ҫӗклеҫҫӗ, фельдшерпа акушер пункчӗсем хӑпартаҫҫӗ, ҫулсене юсаҫҫӗ тата ытти те. Наци проекчӗпе нумай ӗҫ пурнӑҫланать. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура кӑҫал наци проекчӗсемпе мӗнле тӑрӑшнине тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикинче 12 наци проектне пурнӑҫлассипе тимлеҫҫӗ. Вӗсем шайӗнче тата регионти 48 проект пурнӑҫланать. Иккӗшӗнпе цифра экономики валли кадрсем хатӗрлесси, ҫамрӑк профессионалсем, ӗҫсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Наци проекчӗпе тимлессипе Чӑваш Ен Атӑлҫире пиллӗкмӗш, Раҫҫейре 21-мӗш вырӑнта тӑрать. Демографи, культура, цифра экономики, туризм проектсемпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ку наци проекчӗсемпе чӑн малтанах ӗнтӗ эпир Раҫҫей Федераци правительствипе пӗрле ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне вӗсем, паллах ӗнтӗ, Раҫҫей Федераци Президенчӗ пуҫарнӑ май халӑхӑн пурнӑҫ условийӗсене вӑхӑтра тата питӗ туйӑмлӑ ылмаштармалли тӗллев пирӗн ҫак ӗнтӗ наци проекчӗсене тивӗҫтернӗ чухне. Пӗлтӗрхипе тата унчченхи ҫулсемпе танлаштарсан наци проектне пурнӑҫа кӗртсе пырас ӗҫ пахалӑхӗ самаях ӳсрӗ. Ӳсрӗ кӑна мар, тата ӑна, паллах ӗнтӗ, эпир хӑвӑртрах туса пынине ҫынсем те туйни савӑнтарать пире. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла та ҫавӑн пекех хастаррӑн пурнӑҫа кӗртсе пыма хамӑр умра тӗллев лартса малалла та ӗҫлесе пырӑпӑр. Наци проекчӗсене республикӑра пурнӑҫлама кӑҫал 20 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 8 миллиард тенки федераци укҫи. Хальлӗхе укҫан 30 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку нумайрах та. Вӗрентӳ енӗпе паян ултӑ проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри сад микрорайонти шкул. Ӗҫсене 70% вӗҫленӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем проектпа Шупашкарта Граждански урамӗ юсанать. Ӑна кӑҫал уҫма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наци проекчӗсемпе тата та тимлӗрех пулмаллине, объектсене вӑхӑтра вӗҫлемеллине каларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл тӑвакан ӗҫсем пирки халӑха ӑнлантарсах тӑмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Шкулсенче пур, халӗ ача сачӗ ҫумӗнче те ӗҫлет. Сӑмах кану центрӗсем пирки пырать. Ахаль сӑмахпа каласан лагерьсем ҫинчен. Вӗсем паян Шупашкарти 25 пӗрлешӳре уҫӑлнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Клянемся делать по утрам зарядку и заниматься спортом. Клянемся! Ку ачасем пӗрремӗш кунтанах хастар, вӗсем савӑнӑҫлӑ. Авӑн уйӑхӗнче вӗсем парта хушшине ларӗҫ. Халӗ вара тӑван ача садӗнче кулаҫҫӗ, хӗпӗртеҫҫӗ. Пӗрремӗш активлӑ кану центрӗсем ҫичӗ ҫул каяллах уҫӑлнӑ. Вӗсем иккӗн ҫеҫ пулнӑ. Шупашкарти 130-мӗш ача садӗнче виҫӗ смена йӗркеленӗ. Унта 15-20 ача. Эпӗ центрта ӗҫлетӗп ачасемпе пӗрле. Кашни кун пирӗн тӗрлӗ мероприятисемпе тухӑҫлӑ иртет. Тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ, экскурсисем ирттеретпӗр ачасемпе. Ҫавра сӗтелсем, вӑйӑсем. Кӑҫал активлӑ кану центрӗсенче пӗр пин ытла ача ҫӳрӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва пур енлӗ аталанма майсем туса памалла. Ҫак тӗллевпех республикӑра «Аслисем ачасене» акци пырать. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ ҫумӗнче спорт лапамӗ хута каймалла. Акцине кашни ҫынах хутшӑнма пултарать. Ӑна тума сенкер экранти QR-код тӑрӑх укҫа куҫармалла. Акци ҫулталӑк вӗҫӗччен пырӗ. Ачасемшӗн тӗрлӗ кӑсӑклӑ вырӑнсем нумай пулӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Узбекистан Республикин Хусанти элчипе Фаридин Насриевпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем Иннопром Тӗп Ази курав пӗтӗмлетӗвӗсене тепӗр хутчен сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енпе Узбекистан хушшинчи ҫыхӑнусем те ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи малашнехи проектсене сӳтсе яврӗҫ тӗл пулура. Унсӑр пуҫне техника тытӑмне аталантарасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Медицина туризмӗ енӗпе те хутшӑнусем лайӑхланса пырасса шаннине пӗлтерчӗ Фариддин Насриев. Уйрӑмах медицина туризмӗ пирки сӑмах пырать. Ҫавӑнпа та Узбекистан элчине офтальмологи, реабилитаци енӗпе ӗҫлекен центрсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштараҫҫӗ. Фариддин Насриев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Узбекистанра Конституци улшӑнӑвӗсем кӗртесси енӗпе референдум ирттерме пулӑшнишӗн тав турӗ. Унсӑр пуҫне утӑ уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Узбекистанра президента суйлаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан Узбекистан ҫыннисене сасӑлава хутшӑнтарма пур енлӗн майсем туса парассине шаннине пӗлтерчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Тӑвайсен пысӑк савӑнӑҫ. Авариллӗ ҫуртра пурӑннӑ ултӑ ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулчӗ. Ку тӑрӑхри юхӑннӑ вырӑнта пурӑнакансем валли ҫӗнӗ ҫурта ҫур ҫулта туса лартнӑ. Юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене ятарлӑ срокран маларах ҫӗнӗ хваттере куҫарма май килни питӗ паха, терӗ регионти строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӗн министрӗ Павел Данилов. Республикӑра федераци программипе усӑ курса Вӑрнар, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Тӑвай тӑрӑхӗсенче, ҫавӑн пекех Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулисенче кивӗ ҫуртра пурӑнакансене хӑтлӑ вырӑна куҫармалла. Хальлӗхе ҫӗнӗ хваттерсене 638 ҫын кӗтеҫҫӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Александр Александров. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Ҫутҫанталӑк министерстви тӑрӑшнипе республикӑра «Симӗс Чӑваш Ен» ача-пӑча экологи фестивальне йӗркеленӗ. Ҫитӗнекен ӑру валли унта ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлерӗҫ. Мы ее переработали, и она стала еще модной и классной игрушкой, чтобы с ней играли. Ку чипер пуканене пӑхсассӑн куҫ илме те май ҫук. Илемлӗ, илӗртӳллӗ, алла тытсан ярас та килмест. Теттене кайӑшран тунине ӗненес те килмест. Вӗр ҫӗнӗ курӑнать вӑл. Из одной кофточки, например, можно сделать из синтетической кофты вот такие ручки. Экологи фестивалӗнче ачасем тӗрлӗ япалапа паллашрӗҫ. Тытса курчӗҫ кӑна мар, хӑйсем те хутшӑнчӗҫ. Кӗҫӗннисем каяша уйӑрчӗҫ, тупмалли юмахсен тупсӑмӗсене шырарӗҫ, ӳсен-тӑранпа паллашрӗҫ. Шкул ачисем пластик виткӗчӗсене тирпейлерӗҫ, механизациленӗ алӑпа ҫӳп-ҫап уйӑрчӗҫ, ӑна завода ҫитерчӗҫ. Пухӑннисене «Алиса пластик ҫӗршывӗнче» юмах кӑтартрӗҫ. Спектакльте экологи ыйтӑвӗсене ҫӗкленӗ. Ҫут ҫанталӑка упрасси тӗп вырӑнта кунта. Фестиваль шайӗнче чи лайӑх эколог 2023 республика конкурсне те пӗтӗмлетрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Ольга Кузьмина та. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек конкурссенче хутшӑнма мана питӗ хавас. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса эпӗ кӗтмен те. Халь ӗнтӗ хама питӗ пултаруллӑ ҫут ҫанталӑка хӳтӗлекен тесе шутлама пултаратӑп. Руда ҫине ҫумӑр ҫусан пылчӑк пухӑнать. Шӑпах вӗсене рекультивацилеме Ольга проект шутласа кӑларнӑ. Унӑн сӑмахӗпе ку мел ҫӗршывра та, тӗнчере те ҫук. Ҫут ҫанталӑка юратма ачаранпах вӗрентмелле. Ку ӗҫ кашнинчен пуҫланать. Хальхинче Атӑлҫи округӗнчи тӗрлӗ регионта пурӑнакан хастар ҫамрӑксем Чӑваш Ене ҫитрӗҫ. Вӗсем нумай нациллӗ ҫамрӑксен регионсем хушшинчи культурӑпа вӗренӳ форумне хутшӑнаҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн наципе культура автономийӗ республикӑри культура тата ӳнер институчӗпе пӗрле йӗркеленӗ. Унта пирӗн ӗҫтеш Мария Шагарова пулса курчӗ. Вӗренӳпе культура форумӗн тӗп тӗллевӗ ламран лама куҫса пыракан этем ӑс-хакӑлне, наци пуянлӑхне упрасси тата ӑна ҫамрӑксем хушшинче сарасси. Мӑн асаттесем пухнӑ пӗлӳпе паянхи кун пурӑнакан ҫамрӑксем шел пулин те ҫав тери сайра. Чи пӗлтерӗшли вара вӗсем пурри. Пӗчӗк хуран пӑтти тутлӑ тенӗ евӗр вӗсем ҫак форумра. Культура мулӗпе ҫывӑхланма шӑпах та ҫакӑн пек тӗлпулусем пулӑшаҫҫӗ. Тюмень, Хусан, Чӑваш Ен, Мари Эл, Чулхулапа Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен, Ямал автономи округӗнчен килнӗ ҫамрӑксене сумлӑ ҫынсем саламларӗҫ. Ҫамрӑксем халь тӗл пулаҫҫӗ пӗр-пӗринпе интернет уҫлӑхӗнче. Вӗсене чӗррӗн тӗл пултарни, ман шутпа, питӗ тӗрӗс те кирлӗ япала. Тӗрлӗ халӑхсен ҫамрӑкӗсене пуҫтарни пушшех те усӑллӑ япала. Мӗншӗн тесен вӗсем кунта пӗр-пӗрин халӑхӗн культурипе паллашаҫҫӗ. Вӗсем паллашаҫҫӗ, ӑна вӗренеҫҫӗ ватӑсенчен мар, хӑй пеккисенчен. Ҫак ҫитӗнекен ӑру вӑл малашне ӳсет, вӗсен малалла пурӑнмалла, вӗсен хутшӑнусем йӗркелемелле пӗр-пӗринпе. Ҫавӑнпа та вӑл вӗсем халех пӗр-пӗринпе паллашни, туслашни пуласлӑхшӑн питӗ усӑллӑ тесе шутлап. Нумай нациллӗ ҫамрӑксен регионсем хушшинчи культурӑпа вӗренӳ форумӗн пуян программи хутшӑнакан хастарсемшӗн чӑннипех пысӑк кӗтменлӗх тата пуласлӑхра кирлӗ тӗлпулу лапамӗ пулса тӑчӗ. Яланах ҫамрӑксене ҫамрӑксем ҫине таянса эпир ӗҫленӗ. Пӗтӗмӗшле ӗнтӗ чӗлхене, культурӑна, хамӑра авалхи йӑлана упраса хӑварасси форумсен тӗллевӗ. Анчах та паян кун ҫӗнӗрех ҫӗнӗ тӗллевсем лартма ыйтаҫ. Ӑна эпир те куратпӑр. Халӑхсен туслӑхне, чӑннипех те халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетесси пирки. Эсир пӗлетӗр, пирӗн республикӑра нацисем хушшинчи лару-тӑру яланах аван пулнӑ, ҫирӗп пулнӑ. Тата хай нумай пулмасть федераци тытӑмӗсем мониторинг тунине пӗлтерчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейпе чӑвашсен иккӗмӗш вырӑн йышӑнас пулас ҫав нацисем хушшинче лару-тӑру. шайӗ пирки вӑл питӗ лайӑх хыпар пирӗншӗн. Паллах, ку форумра та эпир ҫав енӗпе ӗҫлесшӗн. Муркашри Вероника Ерзукова ку форумра иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗтӗмӗшле вӑл 5-мӗш хут иртет. Пӗрлӗхре вӑй ахаль каламаҫҫӗ. Ҫак форумсем вӗсем пӗрлештереҫҫӗ, пире пӗрлӗхе вӗрентеҫҫӗ, пӗрле ӗҫлеме, пӗрле тӑрӑшма, пӗрле аталанма пулӑшаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ҫак форумсем питӗ кирлӗ, вӑл ҫамрӑксене питӗ кӑсӑклӑ. Кун пек форумсем ачасене аталанма, ҫамрӑксене пӗрлешме. Форум ирттерекен вырӑнӗ мана питӗ-питӗ килӗшет. Кунта хитре, уҫӑ сывлӑш, кайӑксем юрлаҫҫӗ. Питӗ аван. Ӑстасен лаҫҫисенче авалхи кӗвӗ хатӗрӗсемпе паллаштарасси те пур. Шӑхличсем, тункӑрсем, параппансемпе сӑрнай инструменчӗсене тытса, вӗсене ӑсталаса та пӑхнӑ ӗнтӗ кунта хутшӑнакансем. Тӗрлӗ регионсенчи ҫамрӑксен форумӗ питӗ лайӑх иртет. Кунта ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ пӗр-пӗринпе, калаҫаҫҫӗ, туслашаҫҫӗ. Ҫав вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паллах, вӑл халӑхсене пӗр чунлӑ пулма пулӑшать. Халь кӑна ирттернӗ сӑрнайӑн сасӑ кӑларакан япалине ӑсталамашкӑн. Кашниех вӗренчӗҫ. Кунта пурӗ 50 ача ытла. Ҫав 50 ачаран, калӑпӑр, 10% ачисем кӑштах кӗвӗ хатӗрӗсемпе хутшӑнма пуҫлаҫҫӗ пулсан, тата вӑл маншӑн питӗ кӑмӑллӑ пулӗччӗ. Аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе ҫамрӑк тата аслӑ ӑрӑва чӑваш тӗррине, юрри-ташшине тата ытти ӑсталӑха алла илме пулӑшакансем те пур ку форумра. Раиса Васильева чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхне уҫма ӑсталӑх урокӗсем йӗркелерӗ. Кӑҫал ӗнтӗ эпӗ ҫакӑнта тӗрӗсем илсе килтӗм, капӑрлӑхсем илсе килтӗм. Тӗрӗсем ҫинчен малтан каласа патӑм. Камсем тӗрленӗ, кӑҫан тӗрленӗ, мӗнле ҫӗвӗсем пур, мӗнле эрешӗсем пур чӑвашсен. Пӗр енлӗ, икӗ енлӗ, икӗ сийлӗ. Ҫавсене ӗнтӗ вӗсем халь курсах паллашрӗҫ. Одним из видов народного искусства является чувашская вышивка. Культурӑпа вӗренӳ слетне хутшӑнакансем чӑваш тӗнчинче палӑрнӑ экспертсемпе тӗл пулса наци халӑхӗсен еткерлӗхне упраса аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хальхи вӑхӑтра эпир тем те пӗлетпӗр, хамӑрӑн чӑваш халӑхӗн тӗнче курӑмне чухламастпӑр та, тӗпчеместпӗр те, кӑсӑкланмастпӑр та. Ҫав япала мана пӑшӑрхантарать, эпӗ ӗнтӗ ҫав енӗпе ытларах ӗҫлетӗп. Кунта та ӗнтӗ ҫамрӑксене ҫавӑн ҫинчен каласа парас тетӗп. Мӗншӗнсен вӗсене эпӗ шутлап, вӑл кирлӗ. Мӗншӗнсен ҫав тӗнче курӑмра пирӗн халӑхӑн пин-пин ҫул пуҫтарӑннӑ пӗлӗвӗ, вӗсен куҫҫулӗ, нуши, вӗсене вӗсем хамӑрӑн ҫамрӑксене пуласлӑха пехиллесе, вӗрентсе каласа хӑварнӑ. Ҫамрӑксене пысӑк тимлӗх уйӑрни ҫав тери паха. Ҫакнашкал слет яшсемпе хӗрсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне кӑтартма май панипе пӗрлех тавра курӑмне аталантарма, хӑйсен пурнӑҫӗнчи вырӑнне тупма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев. Шупашкарта Ольга Бахитова ятлӑ хӗрарӑм ҫухалнӑ. Ӑна ҫывӑх тӑванӗсем шыраҫҫӗ. 60 ҫулхи хӗрарӑм кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче куҫ микрохирургийӗ комплексӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ нумай хваттерлӗ ҫуртран тухса кайнӑ. Хальччен те килне таврӑнман. Вӑл 163 сантиметр ҫӳллӗш, тулли кӗлеткеллӗ, ҫырӑ ҫӳҫлӗ, сенкер куҫлӑ. Ун ҫумӗнче хура сумка пулнӑ. Докуменчӗсене, телефонне илмен. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Тутарла, Канаш тӑрӑхӗнче тӑванӗсем патӗнче, Шупашкарти ботаника сачӗ ҫывӑхӗнчи юбилейлӗ сад пӗрлешӗвӗнче пулма пултарать. Вӑхӑт-вӑхӑт ӑсӗ урӑхланать. Информацие 8 987 666 21 27 112 телефон номерӗпе пӗлтермелле. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.